Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen. Assam Pradesh Congress Committee amai phu Gaurav Gogoi nijang Karbi Anglong nakahomri pathake DCC atumpen kachuru pajirpon. Kidam tang nini aprang Assam Pradesh Congress Committee amai phu Gaurav Gogoi nijang Karbi Anglong kibang hot tap patalong sitami kahomri tampen aduya hoya pathak nangkelang chari pon lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong district aphan kemisan atumon nangkapajab ji aphan nijang Karbi Anglong along kibang apot phai kunini phai trokarni Karbi Anglong District Congress Committee asa hemalong perang ke amai long pen APCC amai phu Gaurav Gogoi aphan kachuru pajirpon di phuben Vishnu Terang Karbi Anglong News. Council Tulirang Rohan ICM alangli kendobom hudnon selection central selection board kuseng dari central selection board tu so committee aban jongsi mane retired person atu bhan jongsi la chairman p putene to hinben ti budu ya thayave ka non abang interesting abang ke Tulirang Rohan CM amit hang masi la so ar denga chairman apu India puro te dan itu teknologi je lage sakuri ki piano mangke jala tu man impartially budu hok na teknologi la teknologi la sipini Karbi Anglong sakuri teknologi tu doping qualified sakuri teknologi tu doping sa hala here tu je pini sakuri longji tu digetau lage chiplan pelo la silaso kita immediately pelaso selection board bank pavidia senior mane neutral ta pumelo ba retired person pelaso no kipi hala pasi diman lo pe pelaso si kenanji atheno Karbi Anglong tala first example aprang pelaso bela la si corruption ke claim a degree bang kapyong ni no ke nang sa contract kipi amit hang ating si Tulirang Rohan si amit hang ating contract kipi lata iduma chiki dolo api million piat chiki dolo non ke sakuri kipi da halaso ye claim unje pangsala chairman minister las no hok la so itu kelo APSC lokta chief minister sa pa minister si APSC chairman lo la so itu kelo las la dax selection board ke senge hinone idea ke mesen lo sita non isi ba ke pire tu me ba ke CM matang masih chairman approve and pulutan telada kosong sinangli transparency akam itu teknologi lah kosong si genuine deserving religious atum kosong si sakuri longi putu mathalum la sila sopra immediately lagi result nahi la pe senji puta sing nahi sedikit itu wajib kan soal rapu apa lah kita suben rapu sini Denarong Multi-Purpose Cooperative Society Limited Lemsalong Sangke Longponpi Atumpen Hurchudut Denarong Multi-Purpose Cooperative Society Limited Lemsalong Sang Kachu Endun Ration Card Holder Atum Mina Kilong Nangji Veka Sang Kami Chiklojoni Jonthom Kilong Ponpi Alamki Ke Aki Mikalilo Achiklojon Bang Sitami Denarong Lemsalong Labang Solam Kipen Chuduni Plengun Isi Dola Labang Sopatak Komantuan Si Jokpon Popasi Ration Card Holder Satumpen Karju Pedopon Denarong Multi-Purpose Cooperative Society Limited Lemsalong Pinipai Kunia Chiklone Pai Trokarni Denarong Lemsalong Ration Card Holder Atumpen Sangki Piponalong Bang Paro Isi Sose Ration Card Holder Atumpen Sangkilong Pon Peajo Hurchodudlo Card Holder atum ke pachini pon ke labang so lem salong batta isi hinile laposonalam ki klang pon kali apong sitame laposonalam ki klang pon si sang chilong pon bangwe dokok titi lapen chiklo ajon mati kali chiklo jon niam same sang kilong pon pe card holder atum to week anla pusi pachini pon halaporation card holder atum pen Denarong lem salong secretary long sing Tok biya phan kachini ne lapen ke theklong le tum to wiklang lapen lapuson sang kelong le pora hotame lam the isi kaching ki kache than pon je phan tame je thek ponong le lang pasi ration card holder atum pen pachini pon labang so lama patha ke ACCM Dr. Tulirang Rohan pen lapen food and civil supply department atuma phan prapjin pen sang kelong pon pe aputhak nang pa jok ponang chi pasi ration card holder atum pen pachini pon Denarong penaruntirang Karbi ni area pupot Chonghong ko matidi ni tum ka hedi Chonghong ko anke
la so area trong hong pa area hunang chidun pa vedet titi engka kar ke joma pu engka velo pu ason tak den gol en ni li ke ani sia dha bang lo metia dha ban chiru thak lo ta ne akar ke pidun tak ni thom lo engka kar ke pepe ni pli lo mane kli lo mor bar cheng pen lo kang cheng ben sini tum di wang lo arnia ni tum chuton pik lo nang tum kalilang pini ke ni tum area lo engka area hosi jo abedali lo chuap hong atip dala son lo nang tum area nang tum ke non kalilang nang kalilang akar bi pon pangjak bi fit hemal lik kalila akhirnya tum tajo aku miti tum ta amen bar tum ta hemal lik kali ang abe kilo aku bi kurukan la abelo mane sar ki hum si abe ke kene ki kampo so sam ki amrum da mo pen ke da ke tom kilo de dam lab lo tepaning ding e dam lab lo mane ni tum bangi ku son ni ku abikan sinang ku ma trong hong du sinang ja ta sermen pan tipati kan sinang mane tum ke du pok lo ta du ka be ke dam lak lo de ke ber de dan ula serong batai ta chin hong serong pan du pik tilong le Rasa tiket insek atau insek lah silip tadi insek atau insek lah pak ho doji pak terok doji pak tom doji pak ni doji son aja lo penili tumta pak tom huta insek kampun lah dah lo Sejak lubang cetang tecat le, dah dia card kuan atau tumhasi ke cetang tu lah. Bang Farisi bakin deh lang, Sang long pon pe. sang long pon pe, People si long pon pe dah lo. long pon pe dia dah kerana memang ke, cu, ke jutang cek lu, la festival cek lu, la su aja ini pu, ilong sabu pu la donation bang, dukok la pen ke. Kapre donation ta that chachu la Durga Puja chiklu amasi ki kono bang ke long wet lo long lepi tami kisu ki on long ta pidun heta ki kon ke long wet lo amasi donation bang ong mu chot ayat lo chu chiklu amasi chu chiklu ke long le pa so chimines dun lo la so chiklu bang thong ke la pho chimines dun lo la tai som lo ke la so chiklu man ma ko sang thu kong lo la lo Ande lat kang ni ceng alom ta la pusan si ni jung kang ni pen sang awdan mati kenam tang komiti atau memang sang pavikang dia sita ni tempo pangrom pen cipi lo sita me bang harus si rap hokem ni som sang kok lo ta la suta ni tem cemines lo ciklu jon wang cemines pen si ciklu jon thom jon ti an apor en der lo ta ni tem hala su ta cemines der lo son thak si jua ciklu bang ta aku son si sang tan lo masih lata ni tem receive ni tem suhi pi pa me sil theng pa me si la ke long lia ciklu pot afai tok don poบางพ่อปวดเอากิจิตอกดนปอหลักอ่านเป็ดบุษดาก็ตอกดนลอสอาริสิบลงตาลานี่ก็จู่ก็ดำตั้งก็ส่วนสิเจมินัสมาละส่วนนอตานั่นต้องพันเจมินัสกูปุสิกัดดูกับเวพันปาร์ฮอร์ดาร์อันพันละห้องจุดใต้ลงสินิลิปังรวมทุบสิลำจักกี่ปีเลยเกล้าส่วนนุชไปนี่ด่านังจีฮังเฮโลเตียวิโลมาตีด่าจีนี่นี่โลมาตีแฮมพิงทุ่งดำตะเคียนโลมาตีลาเลยลาปีดนบอมเลย nang le ke trik malah. Tàu vi sang không? Amen ku pulo. Long sing tàu vi. Ha? Long sing tok bi. Kenang li bangga chairman lo ke di. Ta. Jauh. Nilip Education Block along Joint Secretary Nirupuma Timongpi so takalam the than bangla pen school SMC atum pen kachingbai pedopon loka charlie hando khaya muma loka charlie hando khaya rajipu asonsi mina khai charlie osumara tuma phan setami pathek parina lapen mesanamuni pamanang pumatha si judgment KEC Education Department atum setami thoi lapen inglong hawara tuma phan setami quality education ke wanje aphan pura bor ipiklu lapen ke mesanang thekta long pon bomlo bon setami judgment inglong hawar tarapung alam thi masapsu che thandam sena lakha inquire pho nilip MSc constituency ke palu tarapung ahabaranat irui malong aprang bang troksi mati bang nerkep than bang mati teacher atum school chidang bang wipin pu social media lo local news lo kiklang hama puthak jasmet duar bagori press club abitung atum setami RDNC jasmet KEC education in church EM Richard Tokbi alangli phat bang solam thike pachini do na tengpen alangli setami RDNC ahok pedalam thike chini chi phanpura KEC education department atuma phan hukum PC kedam tang Phai kuni ni phai clear ni news along
amen ke klang ve ka than bang ma de teacher la pen school SMC atum pen KAC education joint secretary nirupama timungpi a hin pen chingwai len si a hokalam thi pherang ke atama phan nang than dun do timungpi kaning che tengke news along ke klang alam theta a hok pe an ke kali athi inglong hawarana teacher satum kedam kewang ke do ke thaka phan akasik sakdo lapen second teacher ke biji aphan KAC authority atuma phan tuning rilo satami ingsam rilang setami kedam tangani ason ke pabide che phan pura achiklo jonwa thanbang atuma phan dilip education block along training pe do ponver poputa nang thandu lasi ang ton pen ke chini ji aphan timung pikaning jalam thile ar jupon sana Kajiranga pen rasaning ti report Karbi Anglong news mid day meal ke lilo setala tum ahut pen ki piuni de ti po the bang ke lahan lo mu pen che than lo je osomar tum a phaile bang koi do ba bang thong kep do setame ladak adhar ka view somar tum dupik la adhar ka view joini si ni tum ma dak bang ke dai salong bang ke hala adhar ki do somar tum an se a phai bang klang chot po jeneba bang koi rahini setame hala dak adhar ki do ke bang phovet pulutang tila bang pho pharmacy mane sang bang ke nang lipo la food bang ge la cooking cost non la food grain tamil an sinang li chotpo la sila bang pho pharmacy la kido ana sumar phanta pachu po la puson si mane isi stock banga vede retilo stock banga vede retilo la pen hot pen la district pen lem sa tum pen la sangi pi ke der la pen tum adim an thonam de arona ting pulutang telang tum school long si thonam nai poi phit mi teacher tum si ha ang song ben chewang si ladak lang li tum methang si lems pen sang chi ponang ji ako metha cost pen si lang tum hang song an chi ponang ji la si labang song bong hut pen a gap du ko kati la so gap bong nani pipon thekte de tila pusonta do nila ke nili de chini asi un an bange la haya gap avideji bhansi bori ponang populo la pen kenang sor bange non ke somartum han adhar paduvek nang po claim pon vek nang po bangsi la so son sin tum step and ponji ma solam se chingwai ponlo je ki ongdong somartum la birth certificate ka vi joini sinon ka adhar bange claim pon unida tetipulo la pen ilitum la awareness ta kompik parents atum bhan jong hele pha sitamel ajaga parents tum han ke kroi kre wang dawang ve somartum hanang claim pipu pulahai do an pu era phi sitame alang nitum wang veda deti do kroi kre de deti do silahai ke cherok to kavit la ta isilo sinili tum la cherok to mai non bangke chiklo jontin tame la claim pon popusi pulo la dhara bang sinili tum non ke prabji phansi bori pon po somar anutin phantame adhar dulu pulo tangte dai salong a phai klang dun po la anu tangte sang la hai midday meal sitame ka dogo vita poroteng pen cholong po la hen pini bang kela bang ner ke teacher tum han suspension ki bi mata mani phan transfer lason duma abibo la puson ga ve elang ni tum han sokos isulo si sokos alang tum reply pini nang chipilo si sokos reply la pen tum pini SMC to ba reporting bulu tangte elang tum chubai bilo je la tum chikloi jonang bong bangke hopta ke thom la pen ke ong ke la tum lu bange than lu pusi than lo si ni tum la sokos reply lang da pisi ni tum pima step enang la bange enpo la pen transfer jilam bange non make ave athe nili pen bange transfer ke bang tang si ong lo si nili bange nang chuni ri thuji bange je maduna authority tumnon la tum phan transfer phan bange la puson pressure nili tum department bhanda nang pipede puson te la dak bange li tum quality education bange ki pipon phan tum joy ke po tangte along tena ki Singhasona Habar Kepalo Disobai Patua Klamalong Everlasting English Higher Secondary School Atum Benchapatiro Ponsi Pini Kecheng Sierra Nimati 4th Annual Sports Meet Ajaime Kepamanpo Lason si Pini Penni Thoma Parmana Phan 4th Annual Sports Meet Ajaime Kabanke Pedo Ponchi Pusi Nang Pachini Dundo Lapen Lapong So School along Lu Than Bangatum Pusatame Chirap Chitutun Pen May send me at pen Pachun Pon Pamelo Lason si Pini Lapong So Ajaime Kepaman Ponalo Alhisar Po Mana Pengpen Kachatong Dun Kathar Soningti Inspector of School SGB Dor Singh Terang GB Singh Tisu GB Joyingti Headmaster of Chandra Singh Terang School Pohar Singh Teronatum Chatong Dun News Text Report Karbi Anglong News. Okay, first of all, I'd like to thank the media personnel giving me this opportunity. Nalitum media bantu and do want to facilitate also our signing
See, I'm pleased to be here on this fourth annual sports day here at Everlasting English Higher Secondary School. So this is the first time I'm coming here on this occasion, and you see annual sports day, it is organized every year, and just to show the talent of the students in different events, like 100 meters, 200 meters, high jump, long jump, both for boys and girls. See, the high events, people on the market, we will not school team dala annual sport day itu, sekolah sport day ane si somaratun keling ketan, batu ketan, alang litum talent, cepat lang itu. Jadi kalau lah sports abang ke extracurricular, senang lah mungkin doktor engineer ke sombat mangke punya data. Dah mana jong se football exer, mana jong se badminton exer, mana jong se athletics lah exer betul. Ajung sedame alang temu kapugi la solo ko kapugi ta do lote lang temu sakuri tilong sedame isi our side do la example ne ang eligible for 12 big in football patura pe ke state national player lo sayang kita Assam police long si non di PSP arrange khela sport langsung ta non la ninji ni lo ya ini alam sedame forest along sedame alam song hai wasa kalau ada sports athletics ain ala ke kartun national international level medal nongge lagi long Indonesia alam kita hai our side government and sedame recognize no kasi langsung tak semua smart kan sedame kabuhipen padat alam tuna sports culture lun sedame long sedame so activities abang ke kenan satu singilin pen Ingdeng pli lang Paramesi football tournament angdung kiti ke pamanpo son si phai kuni ni phai trokarni Ingdeng pli a farman MSC football tournament angdung kiti Bokolia Ghat high school Pathuo Klamalo ke pamanpo labang so chapater pipon lake Bokolia sport association hin pensi chapater pipon son si Titi ni phai trok siar ni pen cheng ponsi phai kuni ni phai trok an Ingdeng pli lang Paramesi football tournament angdung kitia jaimek ke pamanpon sonsial hisar pomana pen kachatong dun Karbi Anglong SP Pushpraj Singh IPS Gaurav Saikia DGP Lapen Kasta General Secretary Pankaj Teron atum chatong dun Bokalia Sport Association matithi hekmen BSA Amaipu Madhuram Lekte executive members KAC Dipu Lapen convener Sanju Tokbi ahin pen chapator pipon si ing samjin pen ing dengpli lang Paramesi football tournament angdung kitia jaimek pachun pon pamilo Lapen ing dengpli lang Paramesi football tournament along chipa haipon lagi bolong koma GFC Lapen hinianong e chipa undun long sekatoy FC Lapen ke thawanong e chipa long pon lagi uwe kimi FC phong lok pet pen puta Than Pachini Pon. News Text Report, Karbi Anglong News. Kecengsi, nalitum kaduga vepan nilin pen. Bokalia Sports Association nahin pen nalitum pan suri-suri kardon hajirit no. Nilitum dak ningkanwa sonakha lang Paramesi Cup penengan yang dengkli ke patu labangso bipon itu. Kedamtang September tarik sipen nilitum pangceng kontek ini abangke November tarik herok. Ini anak bang kini litung labang so angdung iti abang litung kekolong masih labang so angdung iti amai long litung ke Cophapon SP Karbi Anglong district alang lipan Cophapon lapen ke Kasa long General Secretary Pankaj Teron alang lipan Cophapon lapen ke ladak litung kenangan bidisa litung kan litung ke Cophapon Patopon itu kini mesen pen labang so engdengkli lang Paramesi football tournament itu mesen pen pacun ponong lo kini labang so angdung iti amai long bangke long segat koi lapen ke bolong koma GFC alang itu mungkin kini labang so angdung iti abang ke cepati pono jadi labang so kecepati long bolong koma G itu gol flipen cepai pono lapen ke long segat koi itu gol si bidul lo jadi ke hai kerem ke dulu
lagi kira mau bangke lagi si experience lo yang mau kita pergi apa lo sini dia lang itu man boda tim katu ke tim mana dia lang itu mana ini suri kaciro kaciri lo bangke ini tuh dah lang kira lo ke patruna ansese ke paprang में pergi apa itu bori ponang lah sports culture bang itu Karbi Anglong untuk nama council CM Sir Dr. Tuliram lo kabori pon pen itu penangan Karbi Anglong apa sambil itu lo umewan lo aili kan tadi itu patut lo aili kan lo patut itu ke hajuna tadu lo kasona tansi badminton championship yang lo gold medalist penangan itu Karbi Anglong lo sila so along eli tum da lang fer hawarta pachi tonu pensi kapre ke patut lo ngas tami eli tum cepate dulu ni mana bangke eli tum bori pon mata pon pulo prabjim Canada labang so patru aklam lo masih football tournament atau di ponje paling koncisik pon po na benke kasalong staminon ke patru di ponje pan pamuhet Dr. Pongkos Terona ke hain dan panggapon lo kalau ada public labang so cepati tapi pon iji pulo masih nili tumdak langfero lang dita sports association usibang Raja Putari Sports Association lo na benke tak Bukulia Sports Association masih lah ini Sport Association tu fans kami nili tu kecepatan dulu kancisik pun silalu kasi nili kamu itu kan polo asontin lo kami tapi maning ke hang hala ning ke hang lo bangke ning aklong kanci bori nenji dia lah bangke si part time tu bang matha nang ne dia khela lo kustame ne khela pensi ne pilke dang budget hang pon di pulang ke kabori pon ke nang anutis kami kita sukses di pulang ke struggle lo bang ke nang so pini sini ngarong bang ke lalo Jangan itu football players tang bong amar lo siwo timu ke ha elang li kedam tang Assam government pen pang dak kon komando lo kusami elang li jepalong lo pini elang li pani itu BSN pe sami archu dunik long lo ni ngarong pe gan lo nasi lason sports jong si texer pulo tang ke kapre ke lo kusami gorenga war cycle lo mundita abang so war cycle lo ni Macam lutin sitame itu kabori baik kenang sora posi alang itu ta ke pathu na jong sending hang bute hola so bang pathu paminang ko la sinili alang itu kana chule ni patu ko silam dan nili ben kan ponje lam ke ini ko cerap citu lo te itu la ferong kan jutang jubat cenglo lamet alang ko la ben khela na tuma anda me itu ke papang ni pegi pan ke lutin sami kabori ko kenang sora posi ni chule ni